Anthu abera mavoti kuno mabayiro pepo chonga 300 kuno kumpata Blantyre machinjiri kuno. Kuvota kwasokonekera anthu ayima sakuvota kuti kungwe kuno. Abera mavoti vapezeka manyadanga rakazolongosoka bwana. Ochonga kale 300 kuno kumpata ochonga 300 kwavuta kuno kwavuta. Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. That is with you. There is no way if you think about it, what's that take? Give a neck a week away, you can have a doom with the Jill Kamas. You know what I'm going to what's that take? In Wina, Yamata in Sumukujiwa. Makolo wanu feru na wutika mboma la Malawi Congress Party otadi machewira. Kunali kuvutika kuno, kumangidwa, kupedwa, muzofia na siana. Lero wina akamanina kuti Congress. Ni majaba ana usawi hiki. Usawi chan. Wantu anavutika kuno otadi machewira mainda abambo. Koma kwina wantu akungolimbira Malawi Congress Party yopana chito. Chipani cha MCP kinapita ndimwini wache Kamuzu. Chinapita ndimwini wache Kamuzu. Anachitsogolera bwino. Kungopita Kamuzu. Chipani iso chatani chatoya pomba. Ndiye muntu uzikhala papepa. Pacha hapa na kwacha. Izi ndikuuza Nyamata amasiku ana amene sakudziwa ngakhale pang'ono apa. Amangotsatira chimbulibuli. Chifukwa makolo wanu anavutika kwambiri ndi boma la Malawi Congress Party.
ulendo wake bwana lo kale uyembi kale ena numusa nabadi lero akufuna kusanjika pali ya nyama tambiri ndasinga nambiri amene aphunzira lero zingakatiza nzeru ifele muno kuti zoona munthu kudzadzuka mama wako kuti ndikafatira ateni unless kuti pena munthu wako wachita kuzungulira mwina siukudziwa amene Congress party na amene akuganiza bwino aganiza tsopano zovotera olemekezeka Dr. Bingwa Mutharika na amene zili zinthu amene Congress party na amene akuganiza bwino aganiza tsopano zovotera olemekezeka Dr. Bingwa Mutharika amene Congress party na amene akuganiza bwino aganiza tsopano zovotera olemekezeka Dr. Bingwa Mutharika. Mawa wabwino amalawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM pajati masintana ena kuthamanga kukavota ena nkubwera ndikutilandira ndechoncho azathu athamanga kuti akaponye voti yawo akakaponya voti yawo tisinthane kuti nawonso akhale akutipasira maprogramu pano pa Limpopo FM. Choncho chigawo chakumama kuno muli ndine Comrade Ntanywa programu ija ya nkhanga zawo na amalawi tufuna tikuuzeni zimene zachitika mkatikati mwa usiku kuzafika kumama wa kuno amalawi. Choncho tiyambe chonchi apolisi kulilongwe akukaniza mamonita kutenga ma serial number ama presidential candidate ma parliamento komanso ma kansala. Apolisi kulilongwe akukaniza kuti mamonita atenge ma serious number ndi zimene zikuchitika kulilongwe. Ndipo pamene amalawi okonda dziko lawo akumangochi dzulo pamene amateteza voti yawo ndikumachita patrol usiku kuonesesa kunena kuti wina asapange za chinyengo. MP Bilali Stambuli amenewa apezeka zonena kuti aombera mmodzi mwa anyamata amene amapanga mapatrol usiku. Tikunena pano munthuyo amombera ndipo sizikuziwika kuti ali bwino kapena watisiya. Choncho Abilali Kalimu omwe ndi MP wa MCP ku Mangochi waombera mmodzi mwa anthu amene amachita patrol dzulo usiku poteteza voti yawo. Ndipo kunsanje kwapezeka kuti ma ballot paper amapezeka mnyumba ya ATA Ndamera. Kunsanje ma ballot paper apezeka mnyumba mwa ATA Ndamera. Izi ndi zimene zachitika mkatikati mwathu mwa usiku. Ndipo kumachinga nakonso kwapezekaso mavoti ochonga. Ndipo amfumu achinsapo usiku akhala akuzungulira kulengeza kunena kuti aliyesa akavotere Lazarus Chakwera atapasidwa ndrama ndi Richard Chimwendo. Izi ndi zimene zakhala zikuchitika mkatikati mwa usiku poiona kuti nthawi yatha nanga tipange bwanji. Timanena kunena kuti kukhala bwino ndi anthu ndi bwino, kucheza bwino ndi anthu ndi bwino. Angakhale utakhala ndi chuma cha mtundu wanji ama nodi khalidwe ndiye chuma chachikulu ndi khalidwe. Lero anthu osauka aja lero ni mabwana kuteko. Lero osauka atangonena kuti ndipita koma ndipita mochedwa kokavota kapena taganiza kuti tibayimika kaye ndi kuti olemera onse akhala
ali njenjenjenjenje kuti kodi chichitike ndi chani. Lero ndi siku la anthu osauka kunjanja kunyamula voti yawo ndikuyiyang'ana katatu kanayi ndikuzayitembenuza kenako ndikuzati ine ndikukachonga apo ndikuyankhula pano wina akugwesa misonzi sanamenyedwe akungogwesa misonzi akakumbukira zoyipa zimene iye amazipanga. Anyamata atu ndiye atumizidwa pa ground kuti akapange zoyipa, koma chosangalasa Mulungu wathu sakulola zimenezo. Akuti nokha mukhale mkabokosimo osapanga mistake sikana osavoterera chisoni. Sitinachitidwe chisoni pa zaka 5 pamene mukuvota musakhale ndi chisoni. Ine ndikamaka vota sindikakhala ndi chisoni, ndikangotulusa ndikuponya pamene ndikufunapo, koma zompangira chisoni munthu ayi. Chigawo chakumama kuno Amalawi ndafuna ndikuziwiseni kunena kuti President Lazarus Chakwera analipiriratu anthu onse ogwira ntchito m'masite assembly Blantyre, Lilongwe, Mzuzu, Zomba analipiriratu salary yawo. Sanayembekezenso kunena kuti tifike pa 27 moti onse ogwira ntchito pa mu assembly panopa tikunena pano aliyense zake zinalowa, ndipo pamwamba pa salary yakepo anamuyikirapo 40,000 ndicho linga chonota atika bonus atembenuze kunena kuti yayi apa abwana atiganizira. Choncho Amalawi tati tikuziwiseni kuti anzathu amene amagwira ntchito ku city assembly iwo salary yawo ya mwezi uno analandiriratu. Pomaliza Amalawi ndafuna ndikuziwiseni kunena kuti akuluakulu achipani chija cha MCP apalamula mulandu. Iwo sakudziwa. Ndikuuzeni nonse amene munakakumana ndi jaji amene anagamula mulandu wa auditing. Amalawi akuluakulu a MCP apalamula mulandu wa bribery and corruption. Dzulo mamawa anapita kunyumba kwa lawyer ameneyi kuti akampase ndrama ija yokwana 5 billion ndicho linga chokamnyengerera kuti mulandu wa auditing uchi cholinga choti achose chigamulo chimene anayika poona kuti chabwino palibe. IMCP anakonza kaphukusi ka 5 billion kukampasa jaji. Choyamba ndofuna ndithokoze a jaji chifukwa cholikonda dziko lanu, chifukwa chowakonda Amalawi, komanso chifukwa choganiza tsogolo la ana anu komanso zidzukulu zanu. Chimene mwapanga Mulungu azikudalisani, ndipo kumene mukukhalako musakhale ndi mantha palibe china chilichonse chimene chikuchitikirani chifukwa inu mwagwira ntchito yopulumutsa mtundu wa Malawi. Choncho ndofuna ndikuthokozeni ajaji kumene muliko. Ambuye azikudalisani komanso azikutetezerani moyo wanu. Inu nonse amene mukuateteza ajajiwa chonde musakhala achinyengo kulolanso ena ndikubwera ndi ndrama kuti ndrama iyi tikumfuna munthu uja tisowese moyo wake ayi. Choncho jaji amene amaweruza mulandu wa auditing wakana ndrama yokwana 5 billion ndanthu angati amene angapange zimenezi. Comrade Tanyiwa yekha osalandira ndrama kuchoka 2022 ndikuzafika tsiku la lero kuyimbiridwa matelefoni kunyengereredwa, koma Comrade Tanyiwa sanalole kukatenga ndrama ina iliyonse chifukwa tikudziwa chani mphoto ilipo pamene Amalawi awine, pamene Amalawi avote kusintha, ndipo Malawi uja akamve kukoma. Chimenecho ndi chimene izakhale mphoto ya Comrade Tanyiwa, chifukwa chimene tafuna ife Malawi wina aliyense akamve kukoma. This is Comrade Tanyiwa pa Limpopo FM chigawo cha kumamawa. Ndikateronso Amalawi tisiyane pomwepa ndikonzeke kuti pamene azanga akubwera kuzatenganso nawo kuzapanga maprogramu awo nanenso ndikachite cast vote yanga wekha mukabokosiko. Subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.